kaile pandani maisai tongpuro mia bike khokjaka khoroksa takhok Brojo Gopal Deborma mungoi bini bike hingkangke Pulsar 125 black color kosom color bini para hingkangke Gulagati Motaipara Mia 11 tarik Jompui Gramin Bank ganao kaisa kaile panda angmani ajago thangmani bo kaile panda manjakna hwnai bike lock rui klangoi maisa na hwnai thanga keno maisa paikhen keno binai bike no bo man phalia khokjagui paikha ka pura full photo kwrui kha bini hingka haipin bono solnai kaisa photo angri rwano mongka ke bini bike no solnai kosom bike kwchak dalokjak bini bike hingka ke ukulukti simi kaisa photo bujak TR07 H7376 bini bike number hingka ke chassis number rok bang sai rwano kebo nugui tonga kisa phone number call khlai saujadi 7005467291 te bini number 9612632032 omong gangkha bike kemajangnani bini number kebo nugui tonga ke bono sahonan ta pokjabaidi bini bike manui je rwnai rokno bo kisisa khushi khlai rwnai ni rwnai tabuk je kono mani klaijak manphano maganang thangya khosawi tisai tondi hingke o jagao bini chassis number bo ang sairwano engine number rok chassis number hingka bike sinina bagui bo number plate khibi phan rutung bini gdanao kaisa number tongo bike ni a chassis number hingka MD2 B6 8BX 9RPD 32147 obang sirwano bini engine motor number hingka DHX PRDO PRD 0 anti sabrena engine na bini engine motor number hingka DHXPRD 03307 hingke bike malik ni bumung kha Bishu Kumar Deborma tam mo bun